Kažete, moji dragi gledatelji, kad bi vam rekao da ključnu ulogu u prirodnom liječenju i trajnom liječenju vaše anksioznosti igraju minerali i vitamini. I to je jedan od onih razloga zašto bi trebali pogledati današnju emisiju. Reći ću vam ključne minerale koji će dati najbolju šansu prirodnog i sigurnog liječenja problema vezanih sa samom anksioznošću. I kada govorimo o samom anksioznošću, strašna su istraživanja koja ukazuju da u zadnjih nekoliko desetljeća je upravo enorman porast osoba koji imaju samu anksioznost. Ja vam to izuzetno dobro radim i zapravo znam u svojoj ordinaciji jer godinama radim programe liječenja za osobe koje imaju problema sa anksioznošću, stresom i depresijom i sve što trebamo, moramo razmišljati kako da ovu perspektivu, pomožemo riješiti na najbolji prirodni mogući način. I šta istraživanja pokazuju? Danas praktično anksioznost pogađa sve dobne skupine, što je izuzetno interesantno. Nemamo sad da je osobe srednjih godina stariji ili osobe, tinejdžeri ili mlađe osobe da imaju u nekakvom većem postotku anksioznost od nekakve druge skupine. Problema sa anksioznošću nego što je zapravo stvarna činjenica. I to je jako interesantno za reći. To je valjda nešto u samom genetskom kodu muškaraca, da puno više trpe i ovakve simptome, kao što ću vam malo kasnije nabrojati, ne prijavljuju iz nekakvih perspektiva kao potencijalan problem. Žene se tu puno češće javljaju. I upravo možda jedan od tih razloga je zašto 2 puta češće žene oboljevaju od muškaraca od same anksioznosti. I mi kada govorimo o anksioznosti, govorimo da mi imate 2 različite verzije. Jedna verzija se naziva akutna anksioznost, druga se naziva kronična anksioznost. Ovo je kompleksan, nevoljan psihološki odgovor tijela na dotičnu stresnu situaciju. Stres uzrokuje aktivaciju nadbubrežne žlijezde koja počinje izlučivati velike količine hormona stresa prije samoga adrenalina. I ako pratite moj kanal, već sam puno puta pričao. Glavna žlijezda koja producira ili proizvodi zapravo one hormone koji utječu nama na stres, prije svega će biti nadbubrežna žlijezda. I rekli smo, kada doživljavamo akutni anksiozni poremećaj, najčešće se to naziva panični napadaj, koji u kratkom vremenskom periodu potencira našu nadbubrežnu žlijezdu da značajno izlučuje specijalno jedan vrsta hormona koji se naziva sami adrenalin. Izrađuje rezerve masti, proteina i ugljikohidrata. Na taj način tijelo dobiva puno više energije, ali posljedica svega toga je napetost mišića, ubrzano disanje, ubrzani rad srca i u takvim situacijama se čak više stvaraju mogućnosti krvnih ugrušaka. Prilikom enormne proizvodnje adrenalina u vašem organizmu, a to se događa kad imate taj panični napadaj, adrenalin crpi sve one prirodne resurse energije iz organizma u kratkom vremenskom periodu. I posljedica svega toga, dogodi se one ostale manifestacije, anksioznog poremećaja. I što je jako interesantno za reći. Čak nastanak krvnih ugrušaka je puno većem perspektivi ako se situacija događa za vrijeme paničnog napada, što je tako interesantno za reći. Panični napad koji često osoba je prepravljena emocijama, nesreće, smrti, loših misli, koji mu za uzvrat ne daju normalno da razmišlja. Ostali simptomi uključuju plitko disanje, bolovi u prsima, klaustrofobija, preskakanje rada srca, vrtoglavice, napadi vrućine, drhtavice, trnci, žarenje u rukama ili nogama, znojenje i mučnina. I ono što se zapravo događa, vi kada ne liječite adekvatno anksiozni poremećaj i ove panične napade, oni kasnije vama mogu značajno narušiti potpuno kvalitetu života. Ovo što sam malo prije nabrojao, to su simptomi onim nekakvim standardnim blažim oblicima. Međutim, kada to traje tjednima, mjesecima i puno više, ove vrste simptoma pređu u puno goru perspektivu. Mišića, kroničnom depresijom, kroničnom nesanicama, noćnim morama, smanjenim libidom, promjene menstruacijskog ciklusa, promjene ostalih vrsta hormona i što je nevjerojatno bitno za reći. I sad, kada govorimo o samom akutnom anksioznom poremećaju, rekli smo koji se naziva panični napad, on se često javlja, to može trajati nekoliko sekundi, može trajati do 30 minuta. I u nekim osobama se to javlja svaki dan, čak nekoliko puta dnevno, dok drugim osobama se ova situacija javlja recimo jednom u nekoliko mjeseci. Govorimo o ozbiljnosti samoga poremećaja. Ima moždani ili srčani udar.
Često se pokreće stresom, hranom, lijekovima ili drugom bolešću, a često dolazi bez prethodne najave. Mnoge osobe sa anksioznošću se boje biti same ili biti u društvu i što je interesantno dakle, za reći, dakle, kad imate još kad imate anksiozni poremećaj duži vremenski period, interesantno je za reći, evo šta studije pokazuju. Psiholozi koji svakodnevno rade sa ovakvim vrstama poremećaja vide čak da osobe su u strahu od paničnog poremećaja aktiviraju taj panični poremećaj ili panični napad. Dakle, sam napad se aktivira sa razmišljanjem da će biti napad, što isto tako je to veliki problem. I rekli smo, ovo se u najvećem broju slučajeva zapravo događa i naziva se akutna anksioznost ili panični napad ili panični poremećaj. Kronični umori, glavobolje su česte kod kronične anksioznosti. I upravo iz te perspektive dakle, razmišljamo da postoji čak i određeni tjelesni simptomi kao osjećaj gušenja, nedostatka zraka, ubrzani puls, lupanje srca, visoki krvni tlak, crvenilo, bljedilo, dakle bolovi u trbuhu, proljev, mučnina, povraćanje, to sve ima vezano dakle sa anksioznim poremećajem. I ovo su dakle manifestacije same anksioznosti i mi to možemo itekako prirodno liječiti. Dakle, imate more prirodnih opcija koja mogu pomoći, a specijalno miligrama dnevno on je prirodni način smirivanja, a magnezija se uzima 600 do 1000 mg dnevno. Smanjuje anksioznost, napetost, nervozu, grčeve u mišićima i apsolutno ga morate uzimati u kombinaciji sa kalcijem. Dakle, još jednom napominjem, kalcij i magnezij u ovim preporučenim dnevnim dozama su jedan od onih krasnih prirodnih lijekova ukoliko imate anksiozni poremećaj. I to morate praktično uzimati cijelu godinu. Uzimate recimo kao što sam sad preporučio uz adekvatne dodatke prehrani, samo mora biti ekstremno kvalitetni pa se to morate pronaći i redovito konzumirate hranu koja je bogata i sa kalcijem i magnezijem. Jer i kalcij i magnezij su enormno bitni i nalaze se i u kostima i u mišićima, zglobovima jako djeluju na funkciju naravno našeg mozga, naših živaca i bez njih ova situacija se pogoršava. Dakle, molim vas, ukoliko imate anksiozan poremećaj ili ste pod anksioznošću, redovito uzimate kalcij i magnezij na izvanredan prirodan način će vam pomoći kod ove perspektive. A svi moji dragi gledatelji, da li imate ovoga tipa problema? Ukoliko imate, bilo bi lijepo da li dole ispod video zapisa komentirajte svima nama kako ste vi prolazili ovu vrstu perspektive vezano za samu anksioznost. Mislim da će to velikom broju osoba biti interesantno i možda će da nekom drugom broju osoba naravno. Ukoliko niste u stanju doći u moju ordinaciju na liječenje, imate veliku mogućnost dogovaranja mojih privatnih telefonskih konzultacija. Konzultacije radim desetljećima sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Konzultacije putem telefona se rade na hrvatskom ili engleskom jeziku. Za više informacija nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu za pacijente iz Hrvatske. Isto tako nazovite brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta. Još više informacija o mojim privatnim telefonskim konzultacijama možete saznati na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Isto tako ove informacije možete pogledati ispod svakog mog videozapisa, imate poseban link koji možete pogledati. I naravno, ukoliko želite svakodnevno primati moje savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja, dolje ispod videozapisa pretplatite se na moj kanal.